Loke ta temporada di carnaval, nos por bisa e ta bayendo hopi bon, loke ta parti di e comportacion, mane cu boso ta wak e diferencia di detencion di aña pasa cu aña aki, casi tur ta bahando. E light parade cu ta algo nos a preliminar por ta dor di hopi hende riba caminda, tur hende ta bin wak, toch nos por bisa di aña pasa 18 detencion, e aña aki 8, cu el a baha cu 10, cu ta bayendo hopi bon. Parada di San Nicolas, aña pasa tawata 6, el a baha pa 1 so, kiermen si bo wak en general, cuerpo policial ta hopi contento cu e manera di comportacion di esnan cu ta bin wak parada y ora caba tambe. Porque ora caba nos tin control di motor, no cu bo ta wak tambe e variacion, e detencion pa cu maneha di influencia ta bahando mas hopi mes. Mayoria hende mane e esnan cu ta controla ta bisa nos wak. Esun na banda ta bou influencia, pero esun na stuur ta bisa no, nan ta e amigo responsabel, kiermen bo ta wak tiki tiki e mensahe ta yegando y ban spera pa e weekend largo cu ta cuminsa di diahuebs caba, cu ta caba te na cambiamento di Momo den Harbor Arena diadomingo, ban spera tambe cu nos por duna un bon resultado pa esaki. Sinti antes mas agresivo, mas pelea, tin mas di arma. Con cu ta ultimo tempo? Si, loke bo wak, bo si bo ripara bon, di Juve Monica bo ta wak, e parti kitando e dos incidentenan cu a pasa, mas e gang nan di tiramento cu bringamento, kitando den e ruta mes, mi ta bisa tin e parti buracheria, ta tin arma blanco, cu droga, pero for de resto, bo ta wak e bringamento mes en general ta bahando, kiermen, cu e hende nan ta bebe ya, kiko bo kier bo hasi, bo ta papia cu nan ke cone, y door di esey bo ta e nan cu nan ta bani caminda laveloos na nos mes, cu nan tey kiermen ta hiba nan pa nan mes su seguridad pa den e ora, kiermen bo ta wak toch e comportacion ta bayendo basta bon. Anto, duna boso como Departamento di Comunicacion y Prevencion era un satisfaccion pa ser boso mensahe ta yega e cantidad ta bahando? Correcto, wat semper nos doel ta pa preveni. Pesey hopi bia nan ta puntra, pero di con ta anuncia e ristramento preventivo. Esey ta importante, pasobra ya bo ta avisa cu bo ta bay wordo, bo por wordo listra. Pero ainda mes bo ta ainda cu ta bin mane ultimo, bo ta bay un parada di mucha cu un sunbadge. Bo ta mane ok, bo ta, pero ta depende ken nan ta haya cu ne riba dje tambe. No bo ta bisa pakiko cana cu algo asina. Tin camino bo ta nan cu cuchu di cas. E no ta make sense kiermen nos ta bisa nos ta haci e parti preventivo, nos tarea ta pa preveni pa cos nan pasa y claro e ta duna nos un satisfaccion, pero como KPA, como cuerpo policial, bo ta sinti bo toch bon, paso tiki tiki e pueblo nan ta reali, pueblo ta realisa cu djis bin pa goza, no bin pa haci problema. Y bo ta wak cu e ta varia, mane un light and parade cu asina multitud, toch el a bay hopi hopi bon. Claro cu tin bo ta wak hende nan aki aya total loss, pero esey ta nan choice y nan tin un hende cu ta hiba nan cas e ora.